خيو في الراجوت قف أكنومت موني خادم تاون تورينسي نخاهم بليسو قافين إتي أنتو كجتو نمني توكو يوني في ورساتي إداني رمضان خيس أكاتان إني قرتي إتنياكيسو نما توكو توكو نيمو أكد كفاران تدراتي كفارا درة وانجيرو قب مال تجرى برج واسدين الرا ولي قال لي تدرى قبر أتاكو جن لما يسم باتي لما صومنو باتي لما ويا جهات ما صومنو أدبني لما ورسا إتيد أمي رمضان خيس يو إيرتيس إنيو تلوف ملي يو دلاتاتيس يو هيدين تلوف ملي ولد دابدي صومنتو خاتيانو نما نياتشسو مسكينة جهاتم ولي قال لي مسكينة جهاتم كان شنشنين كودانين بكتك ولد تيك أبدي نياتشسو فيس وما تكالي بكون قبو ولي قال لي تناف جيتشا يوني في قرتي نمني توكو وني باتي لما أكاسيتي خرجراتو تاده نما جهاتم نياتشسون أكوما سيفيتي مجاوي قافين إتي أنتو كجدو نمني توكو ورسا خنا يوجين تبتي إتك أنني قامسيتي دوبا خاني سالي لما ولنتكين بشام من يجي به نمني خوني مالتو إسر رجرة تدراتي يو ولدتك أنانيون ولدتي ممتنون ولدتي شوكي فتشون صومنا خيستاتي تدراتي صومني إساني بدي قرونا ما أكا وجير رفيت لعلماني كفاران إساني رتنجرتو ولي قال لي ولما قالتو يوني في سبباك آمنا ولينتقوتين منيين أكاسيت الرابه تكايو يوني في خي سالي ساني لمان والتك أفانو مانو أكو نما وجير رفيتي خوني بالليسان تناف جتة خنا كفارات الرجراوي مالف سالي لما والتك سالي لما والتكون صومنا مليته يو صومنا الرعالته لك أنسر وجبه ودو إسال لتشور راهي اللي هما بهوباتي تناف جتة أمو يو قامني ولم متأنوف خرابهوته إسال لتشو ونسان الرجرو صومني قيا سني بدي أرارم ربي خدتني قدا قيا سني باسو تيف دراتيف نمنت أبيعاء في حالة في بيخو ولتن شوك كيف تججو قافن نتي أنتو كجدو نمني توكو قام سار رايوني في مدى قباتي مدان توني يوانا دوي ديننا الرابه صومني خيا بدي ديبي سايا قبرت ربي ملا ساتو إيغا ساتو مدار فكينياف إلكي اللي ودو في الرافوتي إلكي خيسا سرابه كنت افترو تقول صومنا مبليسو صومني خيا بدي جتي هنياتين قافين إتي أنتو كجدو أبان كي يدعو هاتي تي أمري تاتو يوم قرآن قرأيف مالتون الرجل قرآن قرأوني ساني بقيا مونجو ديبي سايا قبرتي ربي تكاو قبرتي ربي قرآن هوغا نمني والجي أكنت قرأو خنا وري أكنمت دليل إيمان قمني نجرة وري جؤس نجرة وري مكة مذهب إمام الشافعي تين دليل فتن قرآن نتورى إمام ورى قرتي فكيتي فنجاني وري وانا كنا يادوس نجرة أمو إسانو مسن ورى قرتي ندي قرتوت إمام الشافعي فنجو خنا كتاب إمام الشافعي أمي في رسالة خيس دي بتي ولالتي إمام الشافعي والريادة كان در عبة الراي مالف وليس للإنسان إلا ما سعى ربيني نمني تقووني إسافقه ومني تشراكة قافجر تنافجتش وني بيخوك أبنو نبين كين قافة الدنيا الرادي من قرآن قراني في أبو بكر قراني عمري عثمان أكسم التؤوفي آدانتني وانبر إيغا نبين كين الدنيا الرادي من تورا أمتا إبشني بودا آدانتن كراغو دمتي تنافو بدعة فلني وان كان الرافقا تشغاني غافن إتان تكيتو نمني خيّتو قيودي قبري صادق ايوا وغب جاري تكاهو مقار ركت ببلي سانجرتي
deebisaan nabiin keenya orki alayhi salatu wassalam qabrii takka tagartee warratti ijaaramu yoo rabbi irratti isin geeysillee irraa diiga walii gallee duuba tanaaf jecha qubbaa takkaahuu qubbii masgiida qabrii rajjaaruun dhoorka akkuma san maqaan rakkatabuulleen dhoorka bakka jirtanittu waan akkanarraa wal fageeysa ammoo bishaan irraa deebisuuf jecha takkaahuu qabrii san milikeetatti godhuu jecha hamma taakkuu takkaa simintoo tahuu dhagaa akka khaabiitti ishiishir godhuun umaan qabu taakkuu takka bira ol dabruu dhabu sayleeysaan gaafiin sayleeysaa akka jettu yooniin halkan hoggaan taraawii salaatu quraana fudhadhee quraanaan salaati balleeysaan adaba qaba deebisaa yaa gabricha rabbi quraana rabbii qara'uun wanni takkallee dhoorkaan hin jiru taraawii keessatti halkan salaata tahajjudaa keessattis garuu oduma quraana dheereeffachuu jaalalaaf qara'uu feetu yooniifiin akkanumatti suurumaan beeku إنا أعطينا قل هو الله قل أعوذ برب الناس برب الفلك إذا جاء نصر السورة دي دكا خنايون صلاته نافقها مهنجه بركشو تقاري تنافجتش واني إفكالفتي قرآن حركة بباجة لخايتي تكاهو بكمل اللي خايوم ملا الرفينتين سيقالي يو إمامته نما قرتين نما صلاة السوتات ملي في الرئيس وتو الرفينتين وهم بيت ربي خيابتي قافن انت انتو كجتو وبليتين تنجتك ان انتوني انت لا تكتهي خمتي دوبا جولي دان قبا ابان ساني قبان قبو يون زكاة فطري الراباسي ركون نجرتي يا قبرتي ربي تدراتي هي خمتي جرت خرب بصداتو خيلمان كان غرتي سوجين تجاجلو يو إلمان سهر كجراتن ربي سين هذا كفو فلما يسادا يو أبان إلمان كان غرتي وخاقبان قبانته إيجا إن إلمان ساجب هنجبيني ربي سيها غرغارو بكا إسان جيراني تسبير جراتنو ورخيسان جراتنو زكاة فطري الراباسي تكاو ورخيسان توا إرغي إسان الراباسا جين غافين إتي أكجتو وبليتين تيني تكا دوب نمني تكو أمانا نبير خايتين إيغان بيادي ميوان سيادة دي وبليتيتي يقودو دا وان سنر راخين نجيني akkasumatti deemtee hojiirra oolchitee waan san kennite garuu immoo nama saniif hogga kennitu wanni waan kanan jenneeni wanni sun darraa kufte moo hin kufne deebisaa yaa gabritti rabbi amaanaa fi sadaqaan adda nama tokkoon sadaqaa jettee yookiin kaffaaraa haa ta'u wahuma ta'e haa ta'u waan kanarraa bakka dhaaphuu godhi yoo jetteen niyyaateetiin laalama itti himiinsi namaa wanni kun aqiiqa wanni kun akkana ja'anii maqaa himuun hin barbaachisu ammoo deynii fi amaanaan nama sanii wanni kun waan keeti wanni kun deynii teeti janiitti himuun barbaachisa tanaafuu intala bakka buufatte saniin horiin sii kenne sun ka abalu biraa qabdu amaanaa teetii jiiti itti himi jii akkasitti if qulqulleessi duuba gaafin itti aan tokko jettu salaata witrii hoggaan salaatii boodatti du'aa'ii godhachuu waajiba zikriin halkanii guyyaa keessa qara'antuni yeroo adda addaa qabdi deebisaan salaata witrii boodaan qunuuta godhuun waajiballee mi dirqamallee miti sunnaallee miti walit dhaabanii witrii godhuun guyyaa tokko tokko halkan cufa godhaa jechuun hin jiru kan namni gartee أما ولدت أنسني قدام كوني أجج النبي خينياتي عليه الصلاة والسلام تناف ججة أكن مني قرتي صلاة وتري وقا صلاة بودة دعائي قدون كوني اللهم هديني كرؤون إنما واجب جي يا دجر تناف ججة صلاة نخي دبرا دبقوت يو دعائي ديفتس أمو تذكري ده ذكرين هل كانوا ما في قوية تنغنمك أراني بيت هل كاني خوبا أمو يروج أفا ربي خذكرون كلان سيبنا هل كان يقول خيزت خراديمتو تيسو نياتو دويدو رفتو وقت هلان ذكري دات أفتنو سيبنا قافن اتيانتو كجتو نمني تقويوني في منامان إرتي دالتي دامتي دالان إرتي دامتي صومني بدي بيبسان منامان دالا في إرتي ولتي دامون
maniyyiin namarraa bahuun waa takka illee soommanatti hidhaan qabdu. Kun waan ati firraa fiddee miti waan rabbiin siin qananiise jechuudha. Waliigallee tanaaf jecha sani jettee soommana keen furin huma takka illee rakkoon sirratti hin jirtu. Akkuma san obboleettiin teenyettuun akka jettu namni tokko bishaan dhuguun odoo mu'addiinni adaanu jiru salaata fajrii soommanni kiyya badee deebisaan adaanni kun wal dabra duuba. Gariin booda aanaa gariin dura aana. Waani namtichi adaanu kun waqtii inni adaanu kuni waqtiin geessee beeytuun waan qabbanaawaa ta yeroo sirraan fuuni dhuguun human qabu haasa dhugaa jirtu. Nyaata afaanii qabdus darbi hin jennu liqimsi ammoo ittiin deebiin. Ammoo waan oowwaa ta yeroo sirraa fuutu hogga adaana gurraan dhageesse dhaabi. Obboleessi keenya tokko jiru jaartiin tiyya takka mana keessa ifumaa baatee yoonii fi dhabamte intala tana ana badiin maaltu narra jira. Gabricha rabbii jaartiin teeni kaakee qabdi. Waan manaa baase maaltu baasee anaatu rakkina irra fidemoo badiif baatee jala deemtee gaafachuun dirqama keeti. Kullukum mas'uulun wa mas'uulu an ra'iyyatii jennabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Sigalee yoo aaraa wanni ati goote manarraa isii baaftees fayyiftee mana deebisuun keeti. Takkaayuu warra keessan faa bira dhiiftee warra keessanii wal dhibanii yoo baatees rakkoo sii tana beeytee bakka isiif godhuun dirqama keeti. Yoo isiin bultii jibbansa kan qabnes bultii teen feene taate kamanarraa baatu taate odoo beeytee watti dhiifti. Badiin isiin ala dalaydu badii irratti siituu gargaareefi ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ربين جي بدي سنرتي أسون كي بدي في الرتي مرتي قرولا دلين سلين سلان كتو تكامن الدبسو تكايو استلاسان هي تقول كل ليسو ولا ما نرى في الردوبة قافن إنت أنتو كجدو إنتلتي لا تكايرو نخا قد يو هيديك أباتي هيدين نخا هدامون دوركا دبسان هيدين هي كاسن أوركيتو قرومو بدع على بدع جانيني هي كان أرجمتي أكما سن نخاهد تشول إسيلا هيديك أبدو واتكلين ركون جو أكما سن أروز إسيلا قلتون هنجيسين طهرتو وجمان الرفن ملي أروز اللي إسي قلتون واتكلين ركون جو قافن إتانتو كجتو نمني توكو خوالا لساتين انت لا تكتي إدامي دوبا إيغتي إدامي وجين نخا قداتو نخان سوني فياني تها دي بيسا يا قبريك ربي نخا دوباتون درتي بل ليسان قربا في انت لزنا ولق قداني ما لحكم شريعة جتيمان قافتين والنسياتي سونيخو ما هدامودا جري لمن جريما قدو دلقات زنان من أكبر الكبائر تدراتي جري سوني نخاني سندامو إسان أدفا جيسني دوب الزنان نمن كفر سيفتو إيجا جري خنباتي تكرهم باتي سدي أدتاء توبا كل توبتني يوني في نخان هاريت تقول من ركون تكلين هنجرو قافين اتئانتو أكيدتو نمني تقول فاخيو انت لا تكفولي هذا في أبان ساقبان كبني نخان ساسون أكن دي بيسايا قبريتش ربي أتل مديرات وليين انت لا تكهيرم سيسا نما هير انت لا هيرم توتو وليي برباد قربان فود وليين برباد متوافيتيف انت لا تكخدته فودو دنده تناف جيتش أمو حقا ولي قدوراف والقمتشيسوف مرقى في إيقاتشوف مرقى ولي إيقاتشوف رحمة متنفتشوف هذا أباخي رويسون تيتيمتي يودران اللي تنمين لكي إسان اللي في الراقم متشيسي ولي قال لي مالف هذا في أبان كوني هقوماتي انتلتك إسان الرام فوتو انتلتسون اللي قربان كن نمك أبس بيخني برولي يوسك سوكيتي ورخيسا بردايتي نمتهمت اللي نكبدي جيجو تناف جيج هغادن دي سوتي هذا أباخي تطويرلو إسان اللي قمتيسي أمو كسي فورونك نخاخيهم بالليسو
سيدالي قدام دمتوها وبنو برون سديني كنا المانا بسيفنو عبد جاهليان علميها بروادا هاقا يوم اللانا حسنك وافنو الدنيا وبرت جهاد وقرت كلهم تودن دي كبدي خليمانو دبته ما وفر ملاتو لا لقرآن ربي في فلك يسبحون جرت بي أجبي تنتنا أجبي هدون قرآن لالي ولرب لا في سيف الدولة أماني عبد جاهليان علميها بربادا هذا يوم اللانا حسنك obboleettiin teenya takka dhalaan hogga salaatuu bifa akkamii salaata ta duraati salaanni dhiiraa fi dhalattiis akkuma tokko yoo ammoo khawal salaachisu tayan salaanni dhalaadhaa imaamni isaanii walakka dhaabbata dhalaan akka isaanii walakkaa dhaabbatti diqqisho taakkuu takka xiqqoo keessaa ol jetti malee walakkaa dhaabbatti bitaa fi mirgaa siitiin dhaabbachuu dandeeyan ammoo dhiirtii imaamarraa bitaa dhaabbachuu hin dandeeyan karaa mirgaatiin maletti fakkeenyaaf masgiidni diqqaatee saffiin imaamatti aantu yoo guutamte mirga warri gartee bootaan itti irrattee yookiin rakkatte mirga imaamaa dhaabbachuu ni dandeeyan garuu yoo hagartee dhaabbatarraa hagaafattu taate akkuma dhiirtii dhaabbattu dhaabbatti qaama siitiis qiyaasni gartee isii miila siidhaa walitti dheessitu akkuma dhiiraati dhiirtiinis taakkuu takka achi akka garii namni tokko hanga taakkuu lamaa miila isaa addaan banu kuni waan dhaabbata saffii fokkisurraa dhiirtilleen taakkuu takka achi hedduu miila adda banuun hin barbaachisu isii inumaa hanga sirraa'u walitti dhiheessuu dandeessi. hidhatiinsaa fi rukuucaa fi sujuudaa fi waa cufattu akkuma dhiiraati garuu wanni guddoon isii irratti jiru huccuun dhiiraa fi dhalaadhaa wal dhabdi isiin hamma miila siitti hagoggii qabaachuu qabdi. Gaafiin lammeessaa akka jettu namni tokko hoggaa salaata fixatu imaama boodaan hogga jiru gariin namaa imaamaa wajji salaammataa akkaataan itti salaammatan akkami deebisaan namni imaamatti hidhatee jiru akkuma nabiin keenya nu ajajetti alayhi salaatu wassalaam jala deemuu qaba jechuudha innamaa ju'ila al-imaamu liyutamma bihi jannabiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa idaa raka'a al-imaamu farka'u hoggaa imaamni allahu akbar jenne isa boodaan hoggaa ruku'a inni godhe boodaan ruku'a goona akkasi jala deemne akkuma san hogga gartee inni salaammatuus bitaa mirgaa hanga mirga salaammatee bitaa salaammatu cal jennee taa'uu qabna jechuudha tokko warreen gartee kanatti hogga imaamni mirga salaammate dafee dura salaammatu kuni wasanaa bayo akkanaa miti imaamatti hin hidhanne jechuudha inni tanaafu adabni imaama jala deemuu yoo gartee salaanni khiyyaa ربي نرها جالتها قبلوا خبر بادو تاته إمام وني أتي دليد شفتنو إمام بودا أنتو غافين يتي أنتو كيتو بريتين تنجدكا بشان دلال رابه ودو إسين دلين درت صلاة ندوركا تكاسو أمنا دوركا صلاة بالليسة أكنا دي بيسا يا قبرتي ربي انتلت دلال هقل ألين سادي هاتي وني سير رابه يو إيغته kun nifaasirraa jedhama yoo ammoo bishaante walii galee bishaan isiirraa bahu xaaharaa garuu wudu'a balleeysa sanii jecha salaatan dhiiftu soomanan dhiiftu obboleettiin teenya takka akka jettu eessumni kiyya haadhatiyyaani obboleettii isaati jechuudha haati isiidha ati bar nikaan kee guutuu miti akkuma san gabbaralleen kennine je'eetii haadhatiyyaan akkana jedha haadhatiyyatun duuba adeerrisii yoo isii kenne nikaa godhee akkan walumaa galattuu wanni beekuu qabnu yaa gabroota rabbi nikaan akka hukmi shariiti akka fedhinnaa keenyaati miti nikaan wanni gartee abaluun kun nikaan qabdu
جأما يو إسين قرتي حكمي شريعات أبان انتلا إني ينجراني أخاخو ينجراني ilmisi yo ilman qabaanne obbaleysi yo jarreen kun nikhaa godhe wani nikhaasi balleeysu maali nikhaan sinuma jira yo ammoo akkanumatti intala gartee dhiira jala deemtee wajjin galtuun nikhaan qabdu yoo jaan san dhuga ammoo gabbarri hukumii shari'aa keessan jiru waan aadaa baddu namni waliin dadhabsiisee waliin kuffise hagana fida waan kana godhaa wanni ja'aman حكم الشريعة خيسن جرتو واني حكم الشريعة قبق عبدو مهرين تلاتي ورين قبر جل ديمن كندوبا حكا الموساني قبن قبن واني إساياتي سوان آدام لي مرقي لا بكتنا خيشتي واني مهاري دا مكان دوم دوبا تنابجتشا وبهاتي تيني خانو مقبتي أكان جو خانتيو نخا قدمت أمو أدي الرئيسي دا إسي هرمسيسو yoo abbaan isiin jiraan yoo obboleeysiin jiraan yoo ilmoon qabaan waliigallee adeerri kennuu nu danda'a odoo jarri kun cuftillee abbaalleen akkuma san obboleeysi akkuma san ilmoolleen jiraatte yoo abbaan jiraate abbaan kuni jara kana wakkalate nikhaan sahiha ilmoolleen obboleeysilleen mirgi isaanii yoo abbaan intalaa dhabame malee وان كان حقا خانا خيسا قالوا ميرغان قبن ilmoon siitu waani abbaan ilmaan kana dhale hayyaman godhaniif ruqsaa bakka hin buufatiniin jechuudha. Gaafin itti aan tokko jettu obboliitiin teenya takka maalanii diqqaatee yoo nam tokko waan takka na biratti irraanfate akkamiin godhama. Amaanaan diqqoo guddoon qabdu yoo namni ati gartee waa si bira dhiise waan xixiqqoo taatee nama san agarte bakkumatti deebisiif. Yoo namni sun karaa kutee wallaalte sadaqadhuu fi waan akka qarshii 5 qarshii 10 qarshii 50 sadaqadhuu fi gaafa gartee namni san mul'ate ammoo niin kennaa fi sammuu keessa kaayyadhu. Gaafin itti aan tokko jettu yoon hukumii shari'aatti kaffaaraan kanarra jiraattu taate namni gartee kaffaaraa tana nyaatu nama akkami. Kaffaaraan jechuun adaba jechuudha. Adabni yoonii fi gartee akka nama hajjii keessatti maxaduraata waan dhoowwaadhaa takka hojjetee waan qaluu hin dandeenye takkaayuu nyaata nama nyaachisuu ta'e nyaata isa wajji nyaachuun qabu inni mataansa. Ammoo warri nyaata kana nyaatu miskiinuma namuma ja'amu cufaa dhalaa fi dhiiran qabu kaffaaraa keessatti. Gaafin itti aantu akka jettuu obboleettiin teenye takka. Zakaa fitriidhaa geelee tiyyaa kennuun hin danda'a takkaayuu irraa galchuun hin danda'a. Walumaa galattu namni gartee zakaa fitrii namarraa kennuun namni tokko yoo dadhabbii qabaate yoo dhaba qabaate yoo namni isarraa geessu hin jiraan yoo nama kennuuf hin beeyne namni tokko narraa galchi yoo siin jee waa takka illee rakkoon hin jiru rabbii wataawanu ala albirri jeetii khayrirratti wal gargaaruun haala muslimaati. Gaafin itti aan tokko jettu obboleettiin teenye takka gartee ani islaamummaa amantii dhugaa ta'uu abeekeetiin filadhe duuba. Garuu haadhaan qabata hedduu na jaalatu takka islaamuu kiyya kanaaf hedduu dhagartee qalbiin siidhaa cabte. Ammoo kanuma wajjin an ammoo gama kan kooti isii haddamuu utumaan jiraaniin gargaaraaf. Garuu halkanii guyyaa ni boochi. Booyasii kanaaf akkam godhuutu narra wayya. Yaa gabritti rabbi. إن الدين عند الله الإسلام. إسلام من تربيتي. لا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. إيجا وان سدين كانت أمنت. إسلام مسينو خيتي في النموت ركة بتامر جا خلال قبضوتي. خرب إما أمنتف أكما قرتي بالكيسان جتي وأسلمت لله رب العالمين. لا خا إسلام ونيف إيجا ربي جتته ربي جتان إسلام مجرا متى خيس خايد ملء والنبو يسيتي في ركتي سيبدروك أكبدوه مالف يوخا قرتي إسلام مسينتي لك هاتي تجنرتك قلبي شابور
firraa kharasiitiin garagala jechuun diqqolleessi keessa jiraate islaamummaan tee sirrii miti. Kanaaf jecha haadhatee khaddamuun isii gargaaruun tajaajiluun islaamummaan sin dhorkitu garuu karaa booya siidhaa achi mil'atin jechoota ashaabaa nabii keenyaa mee yaadadhu tokko tokko warra gartee hoggaanii fi isaan islaamummaa seenan haatirraa rakkattu yaa haadhatan too waan fedhi teetinarraa arkadhu sababaa gartee an islaamummaa seenuutiif yoo qoonqoo dhiifti warra qoonqoo dhiisuu jira hangate kafartuu nyaata nyaadhu jee odoo lubbuu nafsee dhibba qabaattee takka takkaan tarreen qabaatu taate islaamummaa kiyyarraa garan galu jedhaniin duba warreen akkasii jala deemi malee waswaasa kanaa kana rabbii ki araarama kadhadhu ثبت قلبي على دينك جي ربي خي خرد يا قبرت ربي بليتين تني تكاكيتو نمتو كو كريستانا وجين هدو توري بكم سوليك ابنا شريخه غرومو ايغان اسلام امت سينين بودتي نما خنا دبيسون ديسي مالتون الرجرة يا قبرت ربي مي وان اتيتو خنا لالي سلا غافيتنا اللي غافتشون قبضو شريخني تكاهو جيلين غافا سي اسلامومان قمن دور وجين تورته اتي ارغرتي صدركا ملائكات افلالي اسلاموما قباچو جج نموت دور وجينات وجين خبدي وجي غدولني مال ربما بيخا نموت سر خيسا ربي غرتي نور قلبي تي خيسا خايه دكنا كفر خيسا سباسه اسلاموما سنكي نموت شريخ ما ساني مرو دافركچون كيتي سدون مريفچيس تناف جچا امو اسلام مان نما والبيتو هي سلامين هندوبيسين غرغار سوان غودي نفسين نجت غارومو ايغا اسلام ما سنت اساني فركچون وسواسا ستجرا خر ربي خيتي قلبي دان قچلو ديبي خيسا هو نمني سن ديرته اتي انت لمسلماتي wanni ilma kiristaanaa tokkoon si walitti hidhe hin jiru tallamee isaalleen nama akkasiillee isaa kufriirra jiru heerumuulleen sirratti haraam calla waan akkasiirraa fagaadhu. Gaafin itti aan tokko jettu soommannina seeneetiin ummata tokko wajjin ture amma ka'eetiin akka bakka biraa dhaqee ziyaaraaf bakka biraa jira bakka dursanitti deebi'eetiin soommana kiyya guuttadhamu akkamiin godha. Taak تلميسا هوغان سجود تلاوادا أكمتين سجود ولقال لي ديبسان يا قبرتي ربي خيرين ربي بوتا اتقرتي هجتني في تتني هجنين قبتو ديرك أفاتو عبازة صلاة اللي مسجد قيس صومنا حمد دوران نمي برس صومنتيس أجد كا صومنتو في ربي توكيج بكبرات ديتي اتي صومنتو ربي توكيج شافي wannin bakka duraasani deebi'aa takkaayuu soomana bakkuma soomani guuttataniin sammuu keessa yoo si jiraate namni kanaa hasiin ju'u yoo jiraate sun jaahilummaa wallaala ammoo ta sujuuda tilaawaa yoo salaata keessa tahees hoggaanii bakka sujuudaa geesse akkasuma buuta yooniif immoo kateessee qur'aana qaraatu taate xaaharaa qabaattee qabaachuu baattu قرآن هركانين فودين ملي قرآن قراتي وغاني في سجود التلاوة جيسه سجودوني دين ديسا ودو اللي ربدي غرومو يو خغرتي هيدي فاق اباتو تاتي ان سجود ولي قال لي تنابجتا بكتنا ادم بافد دوبا غافن اتيانتو اكجتو نمني توكو توكو نتي وغاني في غرتي غري برنوتا خيس جرو إذا فدالا ولين برتا نمني غري دوبا دالا في ديرتكنت والدقون حرام الله داجاني ولله كچون جاني حكمي شريعات أكمل دي بيسا يا قبرت ربي تكاو قبرت ربي أكما أتو يادتوتي واتساب يجون أكما تليفوناتي بكا جرتو الراهي سغالي إرقيت قربان لين بكما جرو الراهي سغالي إرق خدق جيفتو برسيسا ولي قال لي خدق سري فيده إساف سريسو خدو غنغورا فيده دو غنغورا قبو اتيمو قف واني بكتانت أكا غرتي نما منا تكو خيسا ولي قبميتي واني لكوينوف بكتانا هنجرو برنوت خروما إسيني دين دامي بردا
أمو غري خيست وسنابهون حاسا وجاللاتي وأنبرا خيس خطون حكم شريعات دور كادا ونسني أتشي هلان خيري شفت بنا قافين إتانتو كيدو يوني فين قرتي قرآن خانا كاري چيسي تكاوچك الفتدي قرآن تكيسو جاما دي بيسا يا قبرتي ربي تكاو قبرتي ربي ربي أكينونجو الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم نمي ربي ذكروا الرجال تنذكي إلى القرآن فيتو دابو قرأ فيتو دابدو قرأ فيتو تاي فيتو تشيس خراج فتو ربي خي ذكرون قرآن تكيسو هنجام ودي قال لي تنابجت حالوما ربي سيغرتي غرغاري سي عنجويتي قرأ قافل تانتو كجتو yoo gurbaa tokkon wal heerumne warrakin duba haala amala wali wallaalle firraa naga dhiisi jeeni haya waan si baasenaa kennaan jee maarii isaa kenneefi fasxii godhachuun hin danda'a deebisaan namni lama rabbii walif fide wanni rabbiin juu فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان takka haala bareeda wajjin jiraadha takka ammoo wal eebbisaa wal rakkinahu mun jarabbiin kanaafuu intalti dhalaa takka gurbaa tokkoon naga dhiisi yoo jetteeni waan isiin irraa barbaaddeef kana beeke wanni isii rakkuuf hin jiru waan isi baase fudhatee gadhiisuus ni danda'a yoo inni hagadin dhiifnellee taate waan nama gartee quubsaa tan nama amansiiftu takkaan qaadi dhihaattee rakkoo siidhaa ibsitee fasxii barbaaduudhaaf mirga guutuu qabdi. Gaafiin itti aan tokko jettu intalti dhalaa takkaa tan namni guddifate kanuma fedhe haa ta'u abbaan hin jiru immoo obboleeyyan siidhaa ka wajjin dhalatan odoo jiru warri guddifate suni ilmoota akka ilmoo isaanii laalanii yoo ka isiini kaa godhan ta'an akkami ni kaan isaanii fayyaa ni ta'a. deebisaan yaa gabriitti rabbiin wa'ankixul ayaama hogga nuunju hoggaa dhalaa kennaa nuunju rabbiin ka quba qabuu warreen waliyyii amrii haaja'amu warreen mirga gartee isiini haa godhuudhaaf mirga qabu san qofa abbaa nama inni itti dhaammate akaakoo karaa abbaa obboleeyyan akkuma san adeera kana asitti intala takka namni biraa guddifatuudhaaf akka ilmootti ilaalamtu guddisaan isaanii waan qophuuti hukumiin shari'aa nikaa waan qophuuti hoggaa bakka tana geesse warra isaanii barbaadu qabdi jarreen akkanaa ilmoo dhalaa takka nyaachisanii obaasanii daara baasuu jecha nikaa isii godhuun nikaan siidhaa sun baaxili bakka tanaa namni cuftii if beekuun keessaa dhalaan dirqama guddaa. Gaafin itti aantu akka jettu intalti dhalaa takka yeroonii fi gartee heydin itti dhuftee xaaratte duuba xaaraa boodaan bishaan booruu takka dhiiga booruu itti dhufa sanii jecha salaata ni dhiifti deebisaan eega xaaratteen boodatti yoo dhiigni heydiitti dhufe lammeeysaa salaata ni dhaabdi ammoo booruuf jecha أكما صحابيان زمن نبي ربي خيس جاد لا نعد الكدرة بعد الحيض إيغت أهر النمبودة إيغا ترطرا فقطا لاك إيونو تلوفي حيدي تلك كوينو جاد تنابجة إيغت أهر النمبودة بورو في وسخني ستلوفو وضوء باللي سمالي حيدين جامو صلاة صومنا جارس خيستي إذا أمو رافس مرغا بوتو قبدا سنجتي صلاة هنديسين يا قبرتي ربي ويقول لي نمني ديني برات جرو فيا جراتي وان دين الرابرات يوم جيرات أكو دنيا آكرا هندرا بافاتي صدركاني ساقوتا نما ديني برات عبد جاهليان إربيها بربادا هذا يوم ولا أنا حسنك ووافن ديبسان قافي تيسني مرني sadee saada akka armaa gadiiti. Obboleessi kiyya tokko wanni jiru. Gurbaan tokkoo fi intalti takka sigiggaalummaa yoo walitti hojjetan fuuni jara lamaanii kun danda'ama. Deebisaan
زنا ولتوجتون من أكبر الكبائر دلي قرقود الراي أكما ربينو ولتك انديسي دلي سدي قرآن خيستي دبتتي دليس قرقودو خيسا سدير ربي ولت أنسي دبتي تدرى شركي لميسان لبونا ما باسو سديسان زنا أكما ربين جو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين لا يدعون مع الله إلها آخر تاك ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق لم ولا يزنون سدي مال رب جرس دين كان ولك به ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب الحمد لله أكن جي رب الله شركي دبته لبونا ما باسو دبته زنا دبته نموني الدنيا تنرتي دلي كنا خنا هجة خان الدنيا تنر أدو جرانو خرا ربي دي بأنين توبة عذاب إسان تكي سغنا قلنا مفجرات جي ربين أمو نمني أدو الدنيا رجرو وانسدي قدو كنا تنر توبة إلا من تاب جدوبة وآمن جئت أسلال أستغفر الله انقهامتي أتبودان دلقا قاريخ هجة جيتشو لقرته وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات جبر بدي إساني سني اللي رب تلتو جراف يقول كل من توبتني وانسني الرافقات جيتشو تناف جيتشا حكم النمزنا ولقو دي يو دولان إسلاما جرات النما لمن دردرتا دبرته شفقو يوني في نما فوقتان أجيسو واني حكمين أكسي الدنيا رتنجر ريف جيتشا نمني توكو زنا إسرى أرقمتي في قلبي أبسون قب وان درو أركم الرادو بچاج الرابع كدا دلقاتين توبت دا جيتشوميتي تناف جيتش نموني ونكسي الرا أرقمتي إفستري وان كان الرا توبا كل إيغا توبتنين بودتي ربي إساني فعرار ماذا يو أدو وان كان توبتنين درتي ورا وجين جيرو تهان أدام بهو هجباتي سدي أدام فجاتشو إيجا توبتني بودتي رب توبار راك إبلادا نخاول قدتني خرا حكم شريعات والفودون ندن ديما زنان نمر أركمون معصية قرقدو دمالي نمن كفر سيفتو يا قبرو ربي أمو آيان ربين وحرم ذلك على المؤمنين جو نمني تككست الرا أرقمتي فودون هنجه جتشون ودون توبا نجتشو قافل لما يسا أكيدتو نمني توكس ورفيتي وجي يورفي رمضان خيجا صومني بدا ديبسان صومني اللين بديتي سلي بچيسة يجو بدين تيسوني متا خيتي اللي بچيفت يجو أكي بدي ستي بچيفت وان أتي باتچون هندن ديني بوياتو ورا خيتي وجي الرفون كيراكو قدوس الرفدي تدراتي توبانتي أدا باسون هنجو أفانين نا أرارم جتشولين هنجو واني درس الرجرو يو قياتكو ورخيتي تيدامت قياتكو خيسة لما سدي الليدي اتيدامتو تكو مجامت تدرا قبرعتكو لما يسا يو سنين دن ديني باتي لمولد داب دي صومنو يو ديرتي إني أفان لفي ملي خداني مر يو دالاتاتيس يحيدني تلوفتي ملي خداني مر لمامي سديسا مسكين جهاتما نياتشيسو يو قيا لما يساتي ديبتي أكسمت كفاران كيدا بلا ما ديمتي أكنا فكاتي نمني صومنا خيسا ولدتي دامي كفارا بكسا كفاران إسا واسدين كنرا خدن ديتي تكابوه جتجيشو قافني تيانتو نمني توكو يو أدانا درتي وانياتي صومني فياني تهاهي جغافتان توكو واللي دوغونغورا غافيداتو دوغونغورا راته ملي سلا وني يچون اسرتي يرو ايغا ازانن بودا يو نياتن صومني فياتا هاجچودا اسرا ملا سلا اك اسرا تورو تولو توري اكن جچو امو فجرين درت نياچون وان اراغافتن انقب ربين وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود يا ربين فجرين درتي نياچون حلال فجري بودا وتاتي صومني خيبني
gaafin itti aantu akka jettu baleetiin teenye takka namni kun hoggaanii fi qabrii bira dhaqee qabrii warra qabrii keessa jiru irratti salaammata namni nama keessaa qabu nama sammaqaan dhawamoo kamii jette yaa gabricha rabbii gabritti rabbii akki nabiin keenya nu faaga lafanuu khaayetti alayhi salaatu wassalaam qabrii bira hoggaa seenan dhaqan yoo dhiirate keessa seenee dhaabbateellee assalaamu alaykum daara qawmi mu'miniina wa inna insha Allahu bikum laahiquun jeetuma abbaa fi haatee waliin achi keessa odoo jiraatanii walitti qabaniituma irra salaammatan yoommoo qabrii abbaa kiyyaa jettee hadhe qotee dhiirti gaasilaa dhalaan achi dhaquu hin danda'u nama san bira dhaqee assalaamu alaykum tanuma ja'a ammoo salaata gartee yoo salaatuu fedheefaa qabrii san bira dhaqee irra salaatuu ni danda'a waan dhiirateen ammoo dhalaan odoo makiinaan deemuu takkaa miilaan deemuu qabrii san cinaa yoo dhufan irra salaamachuun karaa turra baasee rakkoon takka illee hin jirtu garuu namachi keessa jiru san maqaa dhahuun hin barbaachisu. Gaafin itti aan tokko jettu obboleessi keenya tokko takkaa obboleettiin teenya takka sa qur'aanni keenya kuni Furqaan kuni kan nabi Muhammad irra buufame alayhi salaatu wassalaam anbiyoota isaan dura dabre irratti ni buufame deebisaan yaa gabricha rabbii takkaa gabritti rabbii. قرآن وندي قرتي النبي خينيان دربو فمي زبوري توراتي إنجيل شفتنو نموت أدى ربو فمي فرقان خك نبي محمد ربو فمي خوني آخر قرآن والربين بوسيتي نمت قرة اللي بو فمني ولي قال لي أكنجا قافل تانتو أكجتو بليتين تنيتك وهين قداغو لسلته ربي خيتني هاجو الأفجال لربي بربادو الأفججة وان سنيف جتش يون صومني خيا أكمي تدراتي ندرين وان هندن دينيرت هنقودن ولي قال لي أمو ندري قوتون واجبة يوفون بالنذري ويخافون يوما كان شر مستطير ربي نجي تناب جتش يو ربي وانا كنانات إلمونا خيني جارسنا خيني بكا كنانا جيس وانا كناناته وان كان نقويا هنغنان صومنا وجدت وان سن صومنون درك مخيتي أمو خانو مخيستي عبادة وربي سر جالة الراي وبليتين تنيتك كيتو بيجر بهون إفي بهو أبان كنا باسو جارسخون إرجو دوغونغورته إفبيخي أمو أن توبات أن توتيف بيد بي توبات دي هيرمون فن دوبا ورا أبوتين ورين كينيا خنا باسان كنو مالتو إساني الرجرة دي بيسا يا قبرتي ربي إفيف باتوس أتي دلويتي انت التدالا مسلماتك خباسي ديمت على بهون دلقا عرف جيتون روى أبان كسي باسول إن اللين ولا تعاونوا على الإثم دي لرتي ولنقرقارنا ربي جي قرقار سسيفته أتيس إيقا ودو قنقر فتي بيتي دي بيتي بيت خير متوتاتي ربين توباتي اللي سراك إيبالي خير مدليد أما ورّي خيسن خوان كان الرقافة دراسي غرغاري والنسان الرجرو يا ربي وان دو غنغوران دالي نسان دي فمنو غوري جاني ربي ساني كوفا أرارما خرجو دمالي واني كفارة إسان الرجرو تكالي دنجرتو غافين اتيانتو وبليتين تنجي تكاكيتو أني غافتو كون بوتانيتين غندا غربانا غيساني دوبا أچيتو غربان همتو ندلغي ورّي خينجساني سلوفين نمبر باندي دفاني لنان دك أبني garuummoo eega akka aadaatti wajjin haasawanii hamtuu si dalagees nan gaafanne ni kuma qofarra buusanii duuba ni kaan kunu akkami lammeessa nutiin kun biyya jirraa bakka adda addaati ni kaan keenya bakka bakkatti yoo jiraanne wal biran jiraatin fayyaa ta'a ta duraati gabritti rabbi wanni gaafachuun sirra ture gurbaan kanaanatti taphateeti zinaan dalagee badiin tiyya sanirraa akkamitiin toobadha jechuu gaafachuu sirra ture ati immoo ni siyaachisu ni haagodhu ta duraati sirratti badii jira gurbarratti badii jira toobaan teeysan odoo hukmiin shari'aa jiraatte isin lamaan qiilaa dhibba dhukka isinirraa kaasanii amat tokko biyyarraa isin baasu waan shari'aa hukmiin shari'aa akkasitti hin jirre jecha توبا قل بكا جرتو توبچو إنيلين توبچو أتشبودا نخا هارت إسن قرودا إسنين نخا زنا وليد قد يجرو نخان كيسان فيا انتو أمو إيغا توبتني قل توبتني خيري غغاري حجتني بودتي أكما ربين جد
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئات حسنات ربي جوت اسم بكا بكا فيتن جراتنو إن تلاس نمني نخا قدو أباد قربان دكي في نخا قيبلتو نما وكالتي قيبلتو بكا بكا جراتشون كيسن نخا فيات روحين لوركو غافين اتيانتو كيتو أبان كيتوكو الدنيا رانا درا دوئي أنا إفين بين جولمان غرو هما نمبرسيف أنا مو إفي هما بيهو أرانتنا يوم غرتي هنغام برنوتا دبي همبراتيني في إيغان قدد أكمتين توبت أكم مثلا ملي قرآن غرتي قرأون دندو قراتي شيكاني قرأي غرتي دقي فدي يو وجين قرأي أجري كبا دي بيسا يا غبرتي ربي أبان كان كي إسا جولوما إيغا سرادوي ودو جراته جولوما تمال سكراي سمي واسي برسيسون أمتما طرب بودا ولي قال لي خيسو أمتا خودن بودا واني قرتي جولوما تسي نما برسيسن تكالين انجرتو واني إفسي قالتو لين انجرتو واني أبا خيتسي قالتو لين انجرتو وبرچون إيغا بلغتين بودتي سمرتي واجبة أمو أدوان بلغتين بودتي يوا بدين دلي دجرات توبان سمر جري أبا كيان نمبر سيسين جتشون دوغنغورا بدي دلي دي سمر توبت أمو تقراتي قرآن نما قرأو جت وجين يو بيتي قراتي أجرو مركت قرآن دقي فتشون أكمو نما حرفي قرآن أفانين جيمتي سيغالي أكما سنمني قرآن هوغاني فاتحة قرأو أفان سال للولي صلاة خيست اللي أفان سا وليك أبي يو قرآن حرفي أفان من جنة فاتحان ركني دا صلاة نسابدي تناب جتشا قلبي تفكيست قرأني قرآن جتشون هئي للولني قرأو أكست دوب الشيخة وجين دقي فتي وجي يو قرأتي كيني قرأوتي قرأتي أجريني أركت قافريتي أنتو أكجتو وبلتين تنجي تكا ركوب سديتين سومن السيني أدون قدا في الرامباسين سومن خاندو في أكمتي قدا في الراباس يا قبرتي ربي تدراتي بقى ربي سفيس إيقا فيتين بودتي سومن ستلو في سومن ونمو سومن سانم بودتي إيقا فردي لفخايتي حمدن ديسوتي حم رمضان كان رفوتي قوية قوية باتي باتي واندن ديسين قدا في الراخفلي وما تكالين سرت هنجرو فيانتي سو أمتا خان أفوداتيتو قدا باسو سيوركي نما توبدو ربي خيارارا مخدو قدا في الراباس كفران سرت تنجرد قافتان تكو كجو نمني ورساتي وجي رمضان خيس رفي رمضان خيس وجي رفي همتو وجين أنني أكمي مالتو إسر رجرا كفاران أكما أمان در أرماء للدبنت نمتيجي جارسا في جارتي والتهينسا يو وجرفن إسا لتشورتو كفارات جرا يو إني درك إمو إسيرتي توبة دافيك أداك وفاجرا كفاران الرتنجر كفاران نمتيجي مو كفاران الرجرتو تدرا قبرا أتاكو لميسا يو سنندن ديني باتي لمولد دابي سومنو يو سنندن ديني مسكين جهاتم نياكسو ولك أبي نياكسوس أدى نياكسوس bakka jiruun nyaachisuus bakka biraatti ergee nyaachisuus rakkoon takka illee hin jirtu. Obboleessi keenya tokko kiju odoon biyya Soomaalii keessaan karaa bosaasoo kana deemu makiinaa takka nabira kutteerraa waraqaan takka lafa buutee wanni akka boostaa waan san hoggaan lafaa fuudhu $150 keessa jira akkasii fudhadhee nama san dhaqqabee isaafillee kennuu hin dandeenye maaltu narra jira. Gabricha Rabbii wanni sirra jiru silaa hoggaanii fi waraqaa san fuutu makiinaa sanillee akeekkachuun sirra ture garuu immoo makiinaa waan humnaan fiiguu jecha jala deemaniillee dhaqqabuu hin danda'an yoo immoo haa dandeessu beekaa dantaa kadhabduu taate ati dilaawa waan immoo makiinaa san dhaqqabuu hin dandeenye makiinaan si harkaa baateen nama saniif niyadhu $150 san maallaqa biyya ati jirtu waan tahu bakka masgiida jaaran qur'aana masgiida eela bakka qotan bakka yataamatti gargaaran isaaf niyadhuuti nama saniif achi geessiif rabbi sirraa haa qeebalu gaafin itti aantu akka jettu obboleessi keenya tokko waan jiru namni tokko sujuuda lammeessaa yoo irraanfatee amma fakkeenyaaf salaata gartee rakaa 4 haa ta'u 3 2 haa ta'u sujuudni 2
lamaan irraa tokko dhiisee yoonii fi ol ka'e eegammoo ol ka'e yoo yaadate amaal dalaguu qabaa yaa gabricha rabbi wanni waa hunda dura wanni beekuu nuti qabnu salaata keessatti waa lamaa jira arkaanal ruknii fi waajibaataa jira waajibaanni 8 wanni waa 8 yoo dhiifte wanni sii qoybu akka salaanni keessarraan banne wanni sii godhu sujuuda sahwii sujuudu ogulam oduun salaam banneen duratti walii galle yoo wanni ati dhiifte ruknii taate rukniin salaata keessatti waa 14 keessaa ta dhiifte san yoo deebitee fuute malee salaanni keebadi kanaaf jecha wanni namtichi sujuuda sahwii ogga'e sujuuda sahwii beekadhu malaal sujuuda lammeessaadhaa yoo dhiifte gaddeebitee teeysee sujuuda san fuutee sujuuddee ol ka'uudha qabda. Aakhira salaata dhumaarratti sujuuda sahwii 2 sujuuddee salaammachuu qabda. Yoommoo eeganii fi salaammattee yaadatte sujuuda dhiifte san akka ulamaa'ii murtii godhanitti raka'aa zaa'idaa jaaniiti salaanni kee 4 fakkeenyaaf takkaa'u 3 rakaa biraa oluma kaatee Allahu akbar jettee rakaa haaraya tuqurun. ركعات قهاريان دفته فاتحة قراتي ركوع غوتي اعتدال غوتي سجود لمان ولد دابي سجود دي اچبودان التحيات تيسي ودون سلام من ساوي سجود ساوي في الراس سجود دي سلامت اكنا هنو سجود الساوين بك ركني داهن دابتو ولا من كان دنبر داتوبا غافن اتيانتو warreen gartee soomana keessatti warratti idaamu kun ajaa'ibaan heddummaate eeysuma kute halkan dheeran maaluma onni rakkana kana fide duuba hukmiin nama warra fiitti idaame akkuma ammaan dura dabarsinee deebisaa ammaan dura dabartee haa dhaggeeffatu obboleessi keenya kun gaafin itti aantu ani yooniifin akkasitti obboleessuma keenya kana ta'uun dhabu duuba warra kiyyatti idaamee waa 3 namni isarra jiru san gabraata quufii baatee 2 soommanuuf miskiina 60 nyaachisurraa yoo nyaachisuu kana filadhe biyyatti nyaachisuu ni dandeessa uummata akka rakkoon hin jiru isaaniif wanni kuni waan akkasiiti jettee himuulleen hin barbaachisu rabbi niyyaate ni beeka innamal a'maalu binniyyaat ati gartee waan nyaachiftuuf kana niyadhu nama amantutti ergi nama hangana hin irrisini na nyaachisi jiin duuba هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.